Hello guys. Ecche mo pobore loi pera annonge parkot. Benne benne iyot exercise guribatte ejede ami hekkena. Bej dangor noi parkko, sigon. He? Bekkun ecche. Ebe mo bebo. Ebe mui, oi, mo pobo jar. Mo pobo. Gecche hobakke mo pobo. Mo pobo indi rini sade. Oi, ektal guro hara heladon. Ibe ole sigon sigon, sigon guro park ibe. Sigon gurogun belle ole, benne ole exercise goran ole. Ei so, hi hode. Hi. Hello viewers. Hello viewers. Hello viewers, I'm Summer. कैसे हैं? कैसे हैं आप? Tumi hedokke ago bekkun hode? तुम कैसे हो सब? Changma hodadi hona gali dibe. हाँ, yeah. Amare iye. Amare gali dibekke. Changma hodadi hona wala mane na. Hinjan ago. Summer exercise gorer. Tare mui benne belle iyot exercise guribatte anonge parkot. Bruh. Ibe ole ekko sigon guro park. Sigon park ema ama building o side odi. Exercise gore Summer. Lare guri iye hala gurine, hala guri iye bet gurine, hala guri iye anot gurine. Enok guri iye gore. Lagot no pacche na? Oh. Gari salang, oh. Truck salele edokke guri salan na yo. Jodi indi pottan thele edokke gorong. Indi pottan thele edokke gorong. Gari sali jano hocche nai? Mo pobor nagor made de bana, nagor made de. Sale jano hocche gari. Ani? Te gari gom pacche nai, tore ai to ekkan gari agede noi. Hobakke ye siyen sibor guro noi. Dangor iye noi. O bolla do. Sot dulotte nahi, singiri se attani lamba oide. Singiri se lamba o paide. De gor, exercise gor. Haja bandor bandor degongotte mo. No, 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 no. Hello, ha bekkunore. Enokke gurinei tui hi goracche? Homar bai straight goracche, o? Hello, good morning. Healthy dibatte goracche, ani? What? Healthy dibatte goracche, o? Yes. Oh, very good. Good boy. I hope you. Te hi guribe de? What? Manuchunore hi hobe de? Tumiyo healthy dibatte exercise goro mo dokke guri. Ani? Hona? Tumiyo gome dale ama dokke guri. Exercise goccho? Exercise goccho aro healthy. Healthy thakko. Gom thakko. Aro undi ar hangelo pir. Oh, aro ekkano bocche goi. Aja bo, aja. Basa tite. Ha. Roj roj exercise karaise, ha? Oh, cycling, cycling gorer Summer. Summer introduce gor na iye thanan pijogon na. What's your name? पूछ रहे। हिंदी से पूछो, उसको इंग्लिश नहीं आता। हिंदी, हिंदी से पूछो। पूछो ना। तुम्हारा नाम क्या है? आर्यन। क्या नाम है? आर्यन। और तेरा नाम बता, समर। मेरा नाम समर। हाँ। अभी आर्यन और समर आज से फ्रेंड है, ठीक है? चलेगा? Wow, congratulations! Hai, ekka mon dega na. Mon dega na ekka. Dega na. Dega na re bhai. Ha. Very good. Wah, wah. Allu Arjun dari gene. Allu Arjun dari. goi. Mui iben ecche ta guri longe. Na, nitto no gorong mui iben, ecche ta guri longe. Lagon no ange. Bej bari de. Oi, mai ega. Lagon no ange. Okkore na ekka bajarodi guri jabonge, ai de bajaran ekka degang para, degang para ami. Haikko ije guri ekka nejang, sidolan purong purong oye ije guri lo sala, iye ham sala horibo. Ade iya se de na. Iyot balukko mane lamba lamba suguniyo pai, bekkani pai iyot. Bana iye noni maj no pai de, ama idu bije bije noni maj pai, idu suguno suguno noni maj. 20 tengar loyong ije guri, igun noi ek sapta, sapta di sapta paribo. Je ebar undi aro sabji, ekhane direct sabji bazarot jabonge age. Ami ei sabji bazarot lummegi age fruit sette, iye, hi hoide, horo buro agon nani ekka pijo guri sa. Bazar guri pore ebar, igun hi hi, igun sidu ama idu paina, Mizoram paina no pai ekkana, ekkana more comment box-ot janeyo. Te ami hudugulo muris aro piyej loyonge 1 kg, aro hola, ije guri loyonge satte hola loyonge, haja hola. Ekka hese mui. Aro hi loyonge, hi hoide? Sigun hi de? Guava? Goyem, goyem sama de, goyem honde, sorry. To goyem loyong horbo ebalotte. Guys, ekkene bazar guri pore ami ekke gorot jabongoi. Te hi hoide, thank you for watching. And mo channel ekkana like, share and comment and subscribe guri do, guys.